Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Bann zanfan i retourn lekol Lendi pour trwazyenm trimes pour sa lannen. E parey nou'n tande resaman, gouvernman pe entrodwir en progranm kot i pou donn tou zanfan lekol primer e segonder breakfast dan bomaten gratwit, e osi zanfan lekol primer dezennen gratwit. E Minister Ledikasyon i dir ki zot in pare pour konmans enplimant sa progranm apartir Lendi. Zot in fer sa dan en konferans lapres ki zot ti fer yer. E konman nou progranm News Extra ozordi, mon propoz ou sa konferans lapres. I touzour en plezir pour nou dan Minister Ledikasyon, letan nou zwenn bann medya pour nou kapab delivre en pe nou bann travay ki nou pe fer, koz en pe lo bann keksoz ki pe arive. Ozordi apremidi, zisteman, i annan enn bann aktivite enteresan e enportan ki pe al arive dan Minister Ledikasyon pour la premye fwa. E rezon prensipal, sanmenm sa ki nou'n apel zot pour nou kapab koze, diskite e donn en pe bann leklersisman lo ki pe al arive e ki pe pase. Sa zisteman apre lanons gouvernman ki apartir trwazyenm trimes, breakfast pour dan lekol primer e dan lekol segonder, byensir pour tou bann zanfan ki anvi partisip dan sa progranm, breakfast pou free pour zot. Epi dan lekol primer, pour okenn zanfan ki anvi partisip dan lunch, dezennen, sa osi dezennen pou free pour bann zanfan. Donk, letan sa lanons in ganny anonse, byensir, nou'n bezwen mobiliz tou nou bann resours, mobiliz lekol, mobiliz bann paran, e osi mobiliz bann partner ki nou travay avek pour nou kapab fer ki sa dezir gouvernman i vin en realite. Donk, ozordi, nou anvi koz lo lenplimantasyon, bann pwen for ki nou pe rankontre, en pe petet serten bann, en pe bann difikilte ki nou pe rankontre, pour nou kapab byensir fer ki nou kapab apartir le 5 dan lekol primer e segonder, breakfast bomaten, e lunch osi 11 er, midi, dapre kalandriye lekol, sa i ganny fer avek efikasite. In annan bann kominikasyon atraver email, atraver telefonn e osi atraver WhatsApp, kot nou'n pran kontak avek bann ansenyan, e menm ek bann head teacher, setadir, e zot in koz en pti pe avek zot ansenyan e lekip ki zot pe met an plas pour sa breakfast. Me apre, yer nou'n zwenn ek zot konman en lekip Minister Ledikasyon e osi bann head teachers, kot nou'n war zot fas a fas, nou'n met ater bann diferan pwen for ki nou annan konman en minister e konman en lekol, zot in met zot bann pwen feb e zot bann dout ki zot ti annan, ki nou'n nobou eklersi. E an gro, laspe breakfast i plizoumwen pozitiv pour laplipar lekol. Me mon anvi koz en pti pe lo sa linisyativ breakfast ki'n ganny anonse. Bann lekol in pran li pozitiv, akoz ki nou Minister Ledikasyon nou pe fer, nou pe esey promouvwar sa laspe kamaradri ki nou apel sa, sa laspe valer moral, kot zanfan i pa vwar li pe vin lekol zis pour li fer bann size akademik. Nou konnen i annan bokou problenm sosyal dan lakour e ledikasyon, nou anvi promouvwar sa laspe kamaradri, valer moral parey mon'n dir, akoz lekol i sa dezyenm lakour, sa berso ki nou bann zanfan i vin ladan. Donk, asire ki nou zanfan i annan keksoz lo son lestoman, i en priyorite pour nou e nou pou fer sir ki sa i arive. E la mon ti a kontan remersye, par egzanp, bann diferan lasosyasyon ki'n pare pour donn nou sa sipor, sa soutyen. Anfet, dan nou diskisyon yer, nou ti annan manm Caritas, ki nou ti annan en meeting ek zot, Vice Chairman, Mrs Mondon, apre nou ti annan Msye Wong avek Mrs Joubert, kot zot in donn nou sa sipor lo lafason zot ti pe antreprann breakfast dan lekol. E apre, nou pa anvi sa breakfast i vin zis en keksoz Minister Ledikasyon, me i osi en keksoz lakominote. Me nou'n satisfe pour vwar lapel bann lorganizasyon, bann sponsors, e osi, par egzanp, Lasosyasyon Fermye, bann bakery e bann lezot lorganizasyon ki'n, STC, par egzanp, e apre nou annan Caritas, Red Cross ek bann lezot lorganizasyon ki'n pare pour vin ed lekol. Donk nou vreman apresye sa e nou remersi zot bokou. I annan osi bann head teachers e menm bann paran. I annan bann lekol an partikilye kot paran in pare pour vin manz, vin pran en pti breakfast avek zot zanfan dan bomaten. E la nou ti a kontan lans en lapel pour dir bann paran, sirtou laplipar ditan nou war bann manman, me i annan lekol ki i annan en group papa ki tre aktiv, e la nou ti pou ankouraz plis papa pour vini pas en letan avek zot zanfan pour zot pran sa breakfast. En mannyer i devlop sa laspe en pti pe pli imen, kot nou pa pe get zis nou leve bomaten, nou taye pour nou al travay, me sa zanfan i santi ki i pe ganny siporte, non pa selman par ledikasyon, teachers i fer bokou, teachers i parey sa dezyenm manman, e bann ser osi i parey sa dezyenm papa, me parfwa lekol nou bezwen bokou sipor. Donk nou ti pe demann bann paran pour siport lekol parey zot abitye fer, me pour donn nou en pti pe plis sipor pour nou kapab kree en nouvo kiltir kot nou bann lekol. Louvraz in ganny fer premyerman pour rod lenformasyon lo kantite zanfan ki ti deza la oparavan lo Dedicated Fund, e osi kantite zanfan ki ti pe pran breakfast Caritas, se sa goute, pour nou kapab etabli en basic ground, konpran kantite i pou bezwen sa led. Me of course, i pour tou zanfan, e alors en seri negosyasyon avek diferan lazans ti konmanse, e nou ti konmans fer design bann form kot lekol in donn sa bann form lo kote registration pour breakfast avek lunch, kot zot in partaze, e paran in vin ranpli, i annan paran still pe vini as we speak now, still form pe antre. E nou still, nou'n fini compile lakantite, me of course, nou azout nou buffer pour lakantite ki pou vin an plis. E apre osi, en seri meeting in ganny fer kot, parey PS in mansyonnen, nou'n zwenn avek Caritas pour konpran lafason zot i fonksyonnen, pour nou war ki fason ki pli fezab pour nou al pli vit. Apre osi, nou'n war ki nou'n annan bann meeting ki nou'n fer lo kote tuck shop operators ki pe partisipe. Nou'n fer bann meeting avek licensing pour fer sir tou i ofe, Public Health Authority osi, nou'n fer bann sesyon avek tuck shop operators pour regard lo kalite, e menm nutritionist involve lo kalite manze, e nou'n involve even fire brigade lo safety, fire safety, e i ti en bon sesyon kot nou tou nou'n aprann bokou e nou pe esey met tou keksoz an plas an byen. Apre sa osi, konzwentman nou'n rezwenn avek bann head teachers e bann office managers pour regard lorganizasyon within the school, lakantite sa ki nou apel cutlery, bann lanmok, mugs, lasyet, what not, kwa ki lekol i annan, e kantite nou bezwen order plis. Nou'n regarde kwa ki nou annan dan nou storage pour nou deza, nou annan en store ki manage sa. E of course, lo kote procurement, larestan louvraz sete, nou bezwen fer louvraz regard diferan landrwa kot i annan sa bann kalite lanmok, mug ki lasante i dir nou, nou bezwen annan. E of course, fer sa louvraz pour procure. So, en seri louvraz e bokou lo kote statistics, konte, met tou data, lenformasyon ansanm pour compile, e en seri negosyasyon. E nou byen kontan pour dir bann donater, once nou'n fer lapel, nou'n al zwenn zot, nou'n eksplik larealite on the ground, kot nou konnen i annan zanfan napa manze aswar, bomaten ler i vini, i sa pti breakfast ki i pe tenir li. E menm realize pour dir sa breakfast i kapab li pe anmas en pe pour anmenn kot pti frer kot lakour, akoz si pti frer pa pe al lekol, i konnen pa pou gannyen. E nou'n vwar larealite avek Caritas osi, ler zot in zwenn nou, zot in eksplik nou sa ki louvraz zot pe fer, i pa zis en laspe donn manze, me sosyal, kot zot osi kapab al fer vizit kot lakour, soutyen plis sa fanmir, e fer sir sa zanfan i annan lezot sipor. E alors, bann lezot partner ki anvi vin ansanm, nou still envite pour kapab ed sa bann zanfan. E Red Cross alor in antre ladan ki osi i pe rod bann food items, me osi bann sipor volonter. Parey Caritas pe fer avek sipor volonter extra. E Farmers Association, nou'n ganny en bon lantretyen e zot pe koz avek lezot lasosyasyon ki annan pour kapab fer sir nou find a way forward. E bann food items, nou'n diskit ansanm, ki nou tou, zot in menm donn nou bann lide ki nou vreman kontan. E la prezan, i annan en seri louvraz avek tou sa ki on board pour nou etabli byen ki napa labi osi, Ler nou ganny bann donasyon, ki nou fer sir nou byen maintain e byen save pour nou kapab fer sa progranm kontinyen. And bokou dimoun pe actually espere ki sa progranm i ava kontinyen throughout, from lantant ki nou'n gannyen. So, louvraz i kontinyen, e Lendi nou pou annan en seri group dimoun ki pe vizit bann lekol pour nou regarde ki mannyer breakfast pe deroule, e preparasyon, storage, mannyer zot pe actually handle, e of course, i pou en louvraz ki nou pou war nou pour en mwan, very close observation, ziska ler nou kapab etabli, akoz i pou en keksoz ki nou tou nou pe aprann an fezan, e nou ava regarde how it goes. And from then on, mon krwar ler nou'n fini ganny leksperyans, nou'n pli etabli, nou a move forward with it. Petet sa de head teacher ti kapab dir nou ki mannyer i pou deroule dan zot lekol, par egzanp, zot in anmas bann form, bann dimoun, bann paran ki'n fini ranpli form, petet konbyen lide zot annan manrmay ki pou pran sa breakfast, e ki mannyer i pou deroule lo nivo zot lekol. Me lo nou kote, lo kote segonder, nou en pti pe dousman, akoz nou ti konnen ti vakans, e letan nou ti partaz sa lide pour nou kapab lans sa, pour nou market sa lide breakfast, i pa'n vreman pozitif. Me ki nou pe fer la, menm ki nou'n lans lapel, nou'n vwar ki bann form ki sipoze ranpli, i pe antre dousman, dousman. Me lenportans se ki bann ki ti vilnerab, bann ki lo dedicated fund, nou pe deza ranpli form pour zot. E nou, ozordi, avek demen, nou deza annan port ouver kot lekol, kot nou pe ankouraz paran e anmenmtan bann teachers ki konnen ki mannyer sa bann zanfan zot pe ale dan, zot pli konn bann sitiasyon bann marmay, nou pe ankouraz zot pour zot kapab ranpli sa form. Me demen apremidi, nou pou dan en pli bon pozisyon pour nou kapab konnen ki kantite pou vini. An realite, nou ti annan nou, dan menm nou lekol i gran, nou ti annan nou anver nou apre 60 marmay ki lo dedicated fund. Me avek sa lansman ki nou pe fer, nou deza met nou an preparasyon pour Lendi. Bomaten, nou ti annan nou rankont dan nou komite, lo ki mannyer nou pou kapab demare. Lenportans se ki Lendi, bann ki pe vini avek nou kont ki nou pou fer demen, marmay pou deza pare. Pare, pa pare, me marmay pou vin lekol definitivman le 5. Sa aktivite in ganny prononse, nou'n pare pour li. Nou kot lekol Anse Etoile, annefe, i pa nouvo pour nou. Nou'n konmanse depi byen boner lannen pase, kot nou ti ganny lasistans avek Caritas. Nou ti pe run sa progranm breakfast. E mon kapab dir ki in deroul tre byen. Mon'n ganny mon lasistans avek deputy head teacher pour support, ki li ti coordinator, in kapab etabli en tim. O nivo lekol, nou annan bann dimoun, par egzanp, nou annan bann teachers ki plizoumwen vin ede, nou ganny serten paran ki vini, dan lakominote osi, bann dimoun ki santi ki kapab vin donn en pti koudmen, parfwa zot pase, zot vin donn nou. Me nou bi prensipal pour sa proze se avek Caritas. E nou'n ganny bokou sipor avek Caritas. Nou'n annan nou trwa, kat manm tre regilyerman ki zot in vini pour zot donn nou koudmen. E mon pou lans sa lapel ozordi pour mon dir zot en gro mersi, akoz nou bann zanfan zot in vreman satisfe. E pour sa progranm, nou'n war bokou benefis ki'n anmennen pour nou lekol. Nou ti annan serten bann zanfan ki parfwa ti ganny bann pti retar, menm lo kote labsans. Me nou vwar ki zanfan i vreman look forward pour zot kapab vini, byen boner i annan in vini pour zot pran zot breakfast. E bann keksoz ki donnen i tre varye. Parfwa nou ganny cornflakes, nou ganny porridge, custard, nou ti ganny en pti pe dipen, bann fri. So, sa i ankouraz zanfan pour kapab vini. E i en moman osi kot zot in kapab partaz en pti pe zot leksperyans avek bann lezot koleg, avek bann teachers osi ki'n la. Petet nou santi ki nou bann zanfan i annan, sirtou sa bann ki nou dir ki dan sa bann lasistans, en pti pe problenm sosyal. So, i en pti moman osi kot nou kapab partaz sa pti letan avek zot. Alor, mon war en gro benefis. Mon pou dir ki nou lekol, nou'n war en benefis dan sa proze. E pour Lendi, nou lekol nou'n pare. Annefe, nou'n fini konmans etabli nou tim. Bomaten menm la, nou'n zwenn tou bann dimoun lo management. Mon'n koz avek mon tuck shop operator, mon'n menm koz avek en manm lo kote Caritas. E zot tou zot in tre pozitiv. Lo kote lekol, nou pou kontinyen avek plizoumwen nou menm tim ki nou ti annan. Me selman la nou pou met en pe bann zanfan ki dan nou klib lospitalite. Akoz sa i en fason ki pou ed zot en pti pe. Par egzanp, zot ava pase, regard en pti pe zanfan, ede, regarde si zanfan i oke, ganny sa pti dyalog avek zot. Lo kote teachers osi, zot ava donn nou en pti koudmen, nou annan bann general helper ki pou ed nou. Apre osi bann manm Caritas, malgre ki zot pa pou kontinyen avek sa sipor finansyel, me selman zot in pare. Nou annan trwa ki'n fini konfirmen pour zot kapab vini, pour zot donn sa lasistans. E tuck shop operator osi, li ki the main person par deryer, savedir li ki pe fer son bann preokipasyon lo kote aste son bann materyo, me selman lo prepare, nou annan tou sa lekip dan tim. Alor mon vwar vreman ki nou'n pare, me selman nou pou ganny en pli gran group, i pa pou parey avek avan kot nou ti annan en pli pti group, me nou pou sey nou mye ki tou zanfan ki lo progranm ki'n anrezistre Lendi, i mars byen e zot ganny zot breakfast. Letan nou'n fer lanrezistreman, byensir i annan bann paran, menm si nou'n met lanons lo radyo, i annan bann paran, byensir, pa'n tande ki zot devret anrezistre, akoz lo konmansman ti annan en konfizyon, ki mon krwar mon bezwen a sa pwen eklersi sa konfizyon. Bann dimoun ti pe krwar tou manrmay pou ganny breakfast kot lekol. Nou pa kapab fer li de sa fason. Akoz nou pa kapab fer li de sa fason? Ou pa kapab en bomaten pa konnen konbyen etidyan ou pe travay avek, fer breakfast avek lespwar ki manrmay i manze. Nou bezwen konmans par en sonm. Sanmenm sa ki nou dir, fodre manrmay i anrezistre pour nou gete lekel ki partisip dan sa progranm. E apartir la, nou ava konnen. Me ki nou pou war osi, nou pou war osi, anmezir ki sa progranm i devlope, plis etidyan pou pran par. Donk, i pa vedir si ou pa'n anrezistre la, ou pa kapab anrezistre ankor. Non. Lanrezistreman pou ouver endefiniman. Savedir, nenport ki ler en etidyan i deside partisip dan sa progranm, i pou kapab kontinyen. Me selman, pour anpes osi gaspiyaz, si lekol nou war pour dir en etidyan in dir pour partisip dan progranm, me apre en peryod letan i pa ankor zanmen, zanmen turn up. La nou bezwen gete ki pe arive avek li, akoz la i pou kree en gaspiyaz. Me sinon, tou zanfan ki le partisipe, i kapab partisipe e provizyon pou fer pour li kapab li osi ganny son breakfast, e dan primer, pour li osi ganny son lunch. E ou konnen zanfan, zot pe espere osi, pe gete ki pou annan, ki pou donnen. E sa pou enfliyans osi pour zot vini oubyen pa vini. E parey ou'n dir ki sa breakfast ki en moman pour bann paran osi vini pour partisipe, pour pran breakfast avek zot zanfan, eski i pou annan en lenfliyans lo ki ler laklas i konmanse? Mwan, depi ler mon'n vini, depi ler mon'n konmans mon parkour konman Minis Ledikasyon, mon'n advocate en pwen, ki sak lekol i annan son kiltir e i annan serten keksoz ki spesifik pour sa lekol. Gran lekol, pti lekol, pa pou neseserman tou keksoz i fer parey. E vwala kot diskresyon bann lekol pou konmanse. I annan lekol ki pou dir ou koumsa, i anvi konmans pour li 6 er, 7 er edmi, depandan ki mannyer manrmay i ariv kot son lekol. Donk, wi, i pou annan serten lazistaz. E apre mwan sa ki mon dir, i annan serten bann paramet kot lekol ki nou kapab aziste avek. Nou kapab aziste ler konmans laklas akademik. Sa nou kapab aziste sa pour serten lekol. Me selman ki nou pa anvi, nou pa anvi okenn lazistasyon ki nou fer i defavoriz laprantisaz, ouswa i defavoriz bann ansenyan oubyen bann etidyan. Donk, pour mwan, e sa i dan ledikasyon. Tou keksoz ki ou enplimante, ou bezwen fer li dabor lo en faz pilot, e i pou bezwen osi annan dimoun ki pase, ki gete ki pe arive pour nou aziste. En lot mesaz ki mon pe dir avek bann lezot teachers, bann lezot head teachers, servi zot koleg osi pour gete ki pe pase kot zot. Ki mannyer zot pe fer. Konnen good practices i kapab ganny partaze, e si sa i arive pour mwan, sa pou fantastik. Donk, sa premye semenn, pandan en pe bat isi, bat laba, pandan, konnen, i pa pou neseserman parey nou ti ava anvi. Me selman, ofiramezir nou grandi dan sa proze, mon krwar nou pou kapab donn bann zanfan sa best possible deal ki nou anvi donn zot. Akoz, parey mon pe dir, sa i en keksoz ki Wi, i lekol, par egzanp, i annan bann lekol, Mont Fleuri, Anse Etoile, kot zot in konmans fer breakfast avan. Me nou ti pe deal avek en pti group etidyan. La nou pe al deal avek en bokou pli gran group etidyan. Nou pa konnen, i annan lekol i kapab tou etidyan i deside pran par ladan. E ler tou etidyan pran par ladan, nou bezwen rod bann lezot mwayen pour nou kapab accommodate zot parey sa filozofi sa progranm pe demande. Koz lo accommodate. Petet kestyon pe ganny demande, ki mannyer i pe marse sa? E larzan pe sorti kote pour aste sa bann keksoz, sa bann dimoun dan tuck shop, si zot ki pe prepare, eski zot pe ganny larzan sorti kot Minister Ledikasyon pour aste sa keksoz pour prepare? En pti pe ki mannyer i pou marse? Annefe, sa proze i en proze ki pe ganny siporte par gouvernman. Alor, gouvernman in met en larzan dan fon lekol pour zot kapab fer sa arive. E sa larzan pe ganny mete dan fon sa ki nou apel dan dedicated fund pour sak lekol. E sak lekol i pran son sonm ki zot pou gannyen pour zot kapab partisip avek sa progranm. Donk, finansman i en finansman gouvernman. E ki mannyer sa pou arive? Byensir, sak lekol, nou pou konmans, byensir, la konmansman, gete ki kantite zanfan i annan. E ofiramezir ki kantite in anrezistre. Donk, ver lafen Septanm, nou pou ganny en lide apepre ki kantite zanfan. Idealman, i swe gouvernman ki tou zanfan i partisip dan sa progranm. Akoz nou krwar pour dir, si, konnen, i pa en progranm, i en progranm ki nou pe anmenn en lot kiltir osi dan lekol. Nou anvi ki bann zanfan i konmans, konnen, asiz ansanm, partaz bann repa ansanm. Akoz annan de ler, sirtou dan lekol segonder, ou war sa, ou war ki zanfan i krwar ki si ou anmenn manze kot lekol, ouswa ou manz repa ki pe ganny sponsor par lekol, ou pli enferyer. Nou anvi kas sa kiltir. Nou anvi zanfan vwar pour dir, nou pe manze, nou pe manz ansanm. Konnen? E i vre. E ou pou war annan ler kot bann lekol, i annan bann lekol ki pe dir sa, menm bann zanfan ki pa pou partisip dan sa breakfast ki lekol pou donnen, me anmenn son breakfast li osi. I a manz la avek bann etidyan. Non, tou sa i bann kiltir ki nou anvi propaze. E letan sa pe ganny fer, byensir nou bezwen aziste nou, gete ki pe arive, kot i annan good practices, dimoun pou share, akoz nou, konman bann dirizan dan ledikasyon, tanzantan osi, nou pou apel bann head teachers pour demann zot ki pe arive, ki pe arive, pour bann dimoun partaz leksperyans e byensir grandi ansanm dan sa proze. An se ki konsern tuck shop, serten lekol, zot bann tuck shop i dir, mon pou partisip dan sa proze mwan osi. Alor la, lekol ek tuck shop, sak lekol ankor ek tuck shop pe deside ki mannyer zot pou antre. I annan tuck shop i kapab dir koumsa, e sa ki nou pe gannyen kot bann lekol, akoz nou pe demann lekol osi donn nou zot modalite ki zot pou fer. Zis parey ler ti annan COVID, nou ti demann lekol pour donn nou zot modalite, zot pe donn nou zot modalite. I annan lekol ki pe dir ou koumsa, tuck shop pou aste tou keksoz pour donn zanfan son goute, e apre sa, i pou ganny peye a lafen lemwan pour lakantite breakfast ki in deliver. Me i annan lekol ki pe dir, non, nou, nou pa aste sa keksoz, nou ava donn tuck shop pour prepare. So, sak lekol pe fer son mwayen. Me an gro, lekol e annan serten tuck shop ki dir, petet zot pa pe, lo konmansman, zot pa ankor pare pour antre dan sa venture avek lekol. Me sa pa vin en problenm, akoz lekol pe dir nou, zot kapab met en lafors, en lafors ansenyan, en lafors paran, e en lafors bann volonter dan kominote pour kapab fer ki sa i vin en realite. Zis breakfast ki pou free pour manrmay segonder ki anvi partisipe. Zot goute ek zot lunch, sa non, sa i zis manrmay ki lo dedicated fund. E pour primer, tou. Primer, breakfast e lunch. Wi. Sa goute 10 er, i en lot keksoz. Sa ki, wi, sa goute 10 er, pour le moman, non, pa pe antre ladan. Nou pe antre. Akoz mon dir sa? Konnen nou bezwen osi, e mwan mon pe enfliyans sa thinking, ofiramezir ki nou progrese, nou pou osi fer bann diskisyon avek bann paran, pour nou reosi vwar sa rezim ladyet kot lekol. Si ou realize, tou le 2 erdtan, konmela kot lekol, manrmay pe manze. Manze 8 er, 7 er edmi, manz en manze 10 er, manz enn midi, 2 er edmi, annan ki pe ale, pe manz ankor dan bann, swa kot tuck shop ouswa dan deor, dan bann, dizon, dan bann pti van ki annan. Tou le 2 erdtan manrmay pe manze. E nou annan konsern avek sa, akoz obesite i konmans vin en problenm. Nou bezwen revwar ladyet kot lekol. Donk, nou, nou pe advocate, si nou ganny sa byen, e ankor, sanmenm sa nou anvi fer li byen, pour nou ganny en breakfast bomaten, 10 er pour nou ava vin sa ki nou apel en convenient break. En fri, ouswa en pti ver juice, delo, e zanfan i sorti deor, i fer en pe legzersis, i taye, i al dan twalet, sa i en convenient break. E apre, midi, nou ava pran en lunch, en decent lunch. Dakor? Sa i enportan. I enportan akoz nou pa, manrmay pe manze, tou lazournen pe manze. Tou le 2 erdtan, manrmay pe manze. E bann etidyan dan vakans pa fer sa, se zot. Tou le 2 erdtan pe manze. E annan etidyan i leve, nek apre dan 11 er, 11 er edmi ki pou al manz en keksoz. Me kot lekol sa kiltir i kase. Mon krwar nou bezwen. E apre nou bezwen dir ek bann zanfan, se sa 15 minit, 10 er. Pa neseser sa groser burger. Pa neseser sa groser burger. En ver delo, annou promot en pe delo, annou promot en pe fri parmi bann zanfan. E apre, me ki nou'n war osi dan lepase, nou'n war ler bann etidyan i manze 10 er, ler zis 1 erdtan edmi pli tar, zot pe al lunch, e lunch i fer gaspiyaz. Sa i en keksoz ki nou bezwen reget lo la. E apre, byensir, ou war bann etidyan segonder, mwan mon dir bann segonder prezan, i annan zot petet ki mal manze. Ki mal manze, akoz i annan ki paran i donn zot manze pour vin avek lekol, zot pa pran. Zot prefere aste en keksoz dan tuck shop, ouswa aste en keksoz, koup semen al laboutik pour zot aste en keksoz. Akoz kekfwa zot santi zot, ler zot in gran, zot pa kapab aste en bwat goute. Me se sa menm etidyan, ler i pou travay, i pou repran ankor en bwat goute pour al avek li travay. Nou bezwen konnen tou sa la i en serten ledikasyon, sa ki nou bezwen propaz avek nou bann zanfan. I pa zis, mon pa krwar i zis nou pe donn breakfast, nou pe donn lunch. Pour mwan, tou sa la, akoz ler ou koz avek bann teachers, dan ti partaz sa dan nou meeting, asiz atab ansanm ek kanmarad, konnen bann konversasyon ki ou kapab fer ler ou atab, bann table manners, byensir. So, tou sa la i bann keksoz ki nou anvi propoze. Tuck shop operators ti pe dir ki lo sa gran kantite marmay ki nou pe koz lo la la, nou konnen pour dir minister pa pou kapab pe pey ser pour zot provide en bwat manze, en bwat breakfast. So, i annan ki pe dir, si zot pe dir 25 roupi par latet pour en bwat breakfast, selman ladan zot le juice, zot le fri, oatmeal, Ovaltine, lot, lot. In the, ki i en bon proze pour marmay, me selman on the other side, tuck shop operators i osi pe run at a loss lo en kote. So, eski zot in travay lo la, eski zot in rektifye sa problenm avek tuck shop operators? E apre, konbyen letan sa proze, vi ki nou war temporary relief pe al pour 6 mwan, sa proze la, i pe al pour konbyen letan li? Gouvernman i met en sonm par latet, 10 roupi par latet pour sa breakfast. E sa sonm, nou'n koz avek tuck shop operator, nou'n koz avek Caritas, ki'n pran par ladan. Nou pa pe al dan bann, menm si ou pe tann oatmeal, sereyal, fri, i pa en keksoz ki pou konplike. Akoz nou pa anvi antre dan konplikasyon. Nou anvi bann breakfast senp, nou, bann breakfast senp. E Caritas, anefe, i dir ek nou, letan zot fer zot divizyon, zot gete, par etidyan, ou kapab ganny 8 roupi. Akoz? Akoz zot pou pran, par egzanp, nou pa mazin lotel, pa mazin lotel ditou la, en. Mazin en pake dipen slice, konbyen bout ou kapab gannyen ladan? E zot pe dir, Lakrez, par egzanp, ou pou bezwen, ou petet, zis enn sa slice, koup an de, ou pas margarin ek en pe konfitir ladan, en zour, apre ou donn li en pti bol En pti bol oatmeal ki, en bwat oatmeal, i annan bokou serve, si ou konn kwi oatmeal, ou kapab ganny en bon pe serving ladan. Donk, e apre, byensir, ou pa pou donn li en pake juice antye. Petet annan de ler, olye aste en pti pake juice, wi, sa pti pake juice, li menm li vann 10 roupi. Me selman si ou'n aste ou en gro pake juice ki ou kapab divize. Donk, sa i fer ki ou pe redwir, a long term, ou pe redwir ou bann kou. Me selman sa ki nou anvi dir, e sanmenm sa nou pa pe met presyon lo okenn tuck shop. Sak tuck shop i balans son bidze, i balans son keksoz li. Si i santi i pa pou ganny nanryen ladan, ouswa i pa pou kapab partisip ladan, i pa pou annan okenn pinisyon pour en tuck shop ki pa pran par ladan. I kontinyen ek son bann aktivite kot lekol. E la nou dir ek lekol, lekol aranz ou resours pour ou partisip ladan. Akoz lekol, li tousel i kapab partisip ladan. Me lekol pe dir, mon annan en tuck shop la, mon a anmenn li osi avek. Donk, i annan tuck shop ki dir ou koumsa, mwan, oke, mon konnen mannyer mon pou ganny, mon konnen mannyer mon pou partisip ladan, efektivman, e i partisip ladan. Donk, i pa sipoze en keksoz la, nou pe al antre konfli ant tuck shop avek lekol. Fodre pa ki dimoun i mazin sa, ki pou annan en konfli ant tuck shop ek lekol. Tuck shop ki krwar i kapab partisip ladan, i partisip ladan. E bann ki krwar pou dir non, mon pa pou kapab, akoz i annan kou travayer osi, mon pa pou kapab sa, alor i dir lekol, eskiz mwan, mon pa pou kapab partisip ladan. E pou napa okenn bann konsekans grav pour sa lekol, pour sa tuck shop. E sa ki nou anvi dir. E mon ti a kontan bann tuck shop i konpran sa. Annefe, napa okenn letan ki'n determinen konbyen sa pou ale. Si en keksoz ki en sikse, petet nou kapab kontinyen, i depan, e nou pou vwar mannyer i ale. Donk, pour le moman, napa okenn limitasyon ki'n ganny enpoze kan pou arete. An konklizyon, nou, parey nou'n dir lo komansman, nou pe komans en nouvo kiltir dan lekol. E sa se en kiltir kot zanfan pou ganny breakfast dan bomaten, e byensir zanfan pou ganny en lunch dan 11 er. Nou anvi ki bann zanfan zot menm, akoz la nou kliyan pour sa proze se bann zanfan. E nou anvi ki bann zanfan i konpran ki nou pe esey fer. I pa en dezoner si ou manz bann repa skoler. En repa skoler, i osi parey en repa ki ganny prepare dan en kantin, dan en tuck shop kot ou al aste. Al aste e ganny enn pour nanryen, i pa vedir sa enn ki ou ganny pour nanryen i pli enferyer. Donk nou pe ankouraz bann zanfan. E nou pe ankouraz zot osi pour zot tir en presyon lo zot paran. Akoz i annan paran dan bomaten, i santi li petet ozordi i pa kapab, konm pa zis pour en zour, me konmsi i santi li pour dir petet i ti ava kontan si ou partisip dan sa breakfast avek lezot zanfan, ou tir en presyon finansyel lo li, akoz se sa ki sa progranm pe esey fer li. Sa progranm pe esey fer pour nou kapab retir en pe bann presyon finansyel lo lakour. Paran i ava ed ou prezan, i ava pran sa resours pour ed ou dan lot keksoz. Me an ki se konsern goute e lunch, ou ava pe ganny sa kot lekol. Donk pour bann etidyan segonder, bann etidyan segonder ki mwan mon konnen zot retisan, zot pa kontan manz bann manze kot lekol, la i ava en lokazyon pour zot revwar sa pozisyon. E nou, pour nou ed zot revwar sa pozisyon, nou pe travay avek sa lakonpanyi ki prepar manze pour lekol. E nou pe demann li, la avek lefe ki i osi pe ganny en pti logmantasyon par latet, alor nou pe demann li, byensir, pour li amelyor son manze e donn en manze, donn en repa ki pou atrakte zanfan. E nou pe ganny zoli korperasyon avek sa konpanyi. Me pour terminen, mon osi anvi remersi bann zofisye Minister Ledikasyon ki'n met ansanm lafors pour kapab fer ki sa proze i vin en realite. Remersi bann lekol ki pe travay pour zot kapab fer ki zot osi zot donn sa bann etidyan the best possible deal. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm pour ozordi. Mersi pour swiv. A la prosenn fwa.